Вось гэта наша парафія, якая нас устрачае і праважае, апошняя наша вёска ў парафіі. Што зламаў сцены сэрца скамянелага майго, і сваю эмоцыю, Езу, ты аздаравіў яго. За тых, хто ў цяжкія хвіліны. Дзякуй вам, мы будзем маліцца за вас, новы шлях. Дзякуй. За тых, хто мяне.